Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini n 27 cutamber 2024. S lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi ɣef temlilit n wass akini gar la JSK akked l'Olympique n Uqbu, ifuken s résultat anda terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt n Uqbu, meɛna ula d tarbaɛt n Uqbu ad d-nini am wakken terbeḥ, ay xaṭer atmaten-nneɣ, ay xaṭer diɣenni l'esprit sportif, uraren akken turar la JSK, uraren, match iɛedda akken iwata, akken t-id-nwala nekkni, nwala kulci iɛedda akken iwata. Ɣef wayakini ad d-nini Aqbu sin yiswiyen ɣer yiwen, xas akkenni turar, llant des périodes anda d nettat i ixedmen la pression ɣef terbaɛt n la JSK. Donc, d acu, la JSK tessaweḍ quand même, tewwi-d sin yiswiyen, iswi d-yewwi Buɛli di dqiqa tis 2, akken tebda kan temlilit, d yiwen yiswi ara ikecmen deg umezruy n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, deg umezruy n Buɛaliya, bien sûr, imi parcours-ines, imi d netta i d amezwaru i d-yewwin iswi s wudem unṣib di la compétition, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, il est historique, bien sûr, am netta, am iswi i d-yewwi Harun Ɛli n Uqbu, i d-yewwin ula d netta iswi-ines dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Laḥmari, diɣen, yewwi-d di dqiqa tis 63 iswi i si terbeḥ la JSK, finalement, timlilit akini. Donc, ad d-nini timlilit, akken tt-nwala tɛedda akken iwata, nwala amek i d-yella wurar, globalement, le ballon, il est très disputé. Kul yiwen ixdem lmeǧhud-is bac ad yerbeḥ d netta, kul yiwen ixdem lmeǧhud-is bac ad d-yawi iswiyen, bac ad yeddomini tarbaɛt nniḍen. Di taggara, bien sûr, d la JSK i tt-yewwin, ad s-nini félicitations, bien sûr. U diɣenni, c'est historique, diɣenni, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, axaṭer d tarbaɛt n Ben Cixa. Ben Cixa i d-issulin tarbaɛt akini, d imyuraren lketṛa-nsen, donc, lketṛa d wid i d-recruti la JSK deg unebdu-yakini. D'ailleurs, mbeɛd ad nwali la composition n terbaɛt, dayen, ad nwali ismawen, ma nxeẓra ismawen, wid i d-ikecmen déjà. Tamezwarut ikcem-d akka d-tettwalim dakini, Ben Rabaḥ, umbeɛd yedda-d yid-s Neccaṭ, Neccaṭ iremplasi-t Ḥamidi, Ḥamidi deg unebdu-yakini i d-ikcem ar la JSK, Madani deg unebdu-yakini, Muqeddem deg deg unebdu-yakini, ma Mɛemmri yella déjà dakini, Ṣṣar deg unebdu-yaki d-yekcem, Cekkal deg unebdu-yakini, Buɛaliya yella dakini, Reǧǧam yekcem-d diɣenni, yella déjà dakini, Leḥmiri akked Leḥmiri yekcem-d deg unebdu-yakini, Watara d aqdim, ɛla kulli ḥal. Llan wid yellan déjà dakini, Berkan, Ɛemric, Ben Zayed, Kanouté yewweḍ-d yeɛni deg unebdu-yakini. Donc, grosso modo, nezmer ad d-nini timlilit akini, ikka-d la plus grande partie d imyuraren i d-tewwi la JSK deg unebdu-yakini, meɛna llan diɣenni wid yellan di terbaɛt. D acu, Ben Chixa, bien sûr, il a, amek i s-qqaren, la touche-nni de l'entraîneur la deuxième mi-temps, yessaweḍ ami terbeḥ terbaɛt sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-agi. Timlilit i d-yellan, nniɣ-awen, i tikkelt tamezwarut, un match officiel deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. La JSK twulef deg unnar n umenzu n novembre. Deg useggas-akini tura tekcem s lmatch-akini n wass-akini, s temlilit n wass-akini ɣer, donc, ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, i tettwalim akka ar deffir-i, ar dihina, i d-nexdem décor akka dakini, ar deffir tella la porte K, la porte K, ma nezmer ad s-nini la porte kabyle, K, comme par hasard, la porte n la JS Kabylie. Syin i kecmen yimyuraren, dɣa les supporters, surtout le gros des supporters yettruḥun à pied ma d dihina. Donc, voilà d acu ara d-nini dans l'immédiat, balak kan ad d-iniɣ awal ɣef terbaɛt n Uqbu, anwi i d-yekkan i terbaɛt n Uqbu, ula d nutni d tarbaɛt i nḥemmel, Lefgun Ḥatem, Celfawi Muḥemmed Naṣer, Butelǧa Sliman, Mibarak Uzidan, capitaine, Baḥusi Ɛebdelǧalil, Lɛamri Sidi Ɛli, Uqasi Juba yellan i la JSK, Mehdawi Merwan, Askar Ɛebdelḥaq, Lachab Fuad, akked Harun Ɛri i d-yewwin iswi akken teẓram, i s-id-yegalizi i terbaɛt-ines deg dqiqa 39, 40 akken, ça dépend. Kul yiwen amek i tt-iwala. Mais les remplaçants, yella Yeɛkubi Muḥemmed Amin, Zeɛmum Walid, Adrar Walid yellan yettawi-d les buts, ur ẓriɣ acu ɣef i t-id-ssikkan ara mliḥ dakini, Umziya. Yella diɣenni Mesyad Hicam, Ben Ɛmara Masinisa, Ḥamaduc Muḥemmed Lǧilali, Ukil Ɛmar, bien sûr, l'entraîneur Muɛaz Buɛekkaz, akken teẓram d netta tura yellan iqal d Karuf di terbaɛt n Buxbu, taggara tura akkagi d, donc, Buɛekkaz, d netta yeṭṭfen zzmamat n tlufa di terbaɛt n Buxbu, iwumi nettmenni, bien sûr, ula d nettat ad taẓ ar zdat. Ad nini kan timlilit-ines tamezwarut di Tilɣuɣa terbeḥ-itt deg unnar l'unité maghrébine n Bgayet, dinna i tdomicilié, terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac, zdat NC Magra. Donc, c'est équilibré, kul yiwen yerbeḥ deg unnar-is. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Balak ad nawi awal ɣef les arbitres, i tikkelt tamezwarut tella-d la VAR, neɣ la video assistance referee s tegnizit. Donc, akka d-tettwalim, dakin les arbitres d Ɣurbal, Gurari, Zerhuni, quatrième arbitre Gamuḥ, l'arbitre la VAR d Ḥerkat, l'assistant-ines d Bouima. Voilà donc d acu, globalement, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini gar la JSK akk d terbaɛt, donc, Buxbu. Ass-akini d ass wis sin tilɣuɣa, llant-d kra n temliliyin, ad wen-id-fkeɣ les résultats-nsent. CRB texdem ulac ar ulac nettat d Sṭif. Lmuludya n Lezzayer texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat n Paradou. Lbeyyeḍ texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac. La JSK, bien sûr, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, ma d Cclef akked CSC xedment ulac ar ulac. Azekka ad d-ilint tlata temliliyin nniḍen, NC Magra, l'USMA, la JS Saoura akked l'USM Khanchla, l'USM Mostaganem akked Lmuludya n Wehran. Voilà donc le programme pour la Ligue 1, donc la deuxième journée, takini c'est la deuxième journée, donc i d-yellan, tella-d ussan iɛeddan la première journée, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ les résultats n temliliyin i d-yellan, tella-d, donc, Sṭif terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lbeyyeḍ, l'Olympique Beqbu terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac nettat d NC Magra, Paradou terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef, Lmuludya n Wehran terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura. Ma d tarbaɛt la JSK akked Lmuludya n Lezzayer ur urarent ara ɛla ǧal les compétitions africaines. Tettwawexxer temlilit i wass umenzu n Tubeṛ, daki ara urarent deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, donc ilit di ttiɛad. Ass wis sin n Tubeṛ, l'USMA akked l'US Biskra, CSC akked l'USM Mostaganem, l'USM Khanchla akked CRB. Voilà, fkiɣ-awen-id grosso modo akkit d acu i yellan. D acu ara wen-id-iniɣ, balak kan ad nuɣal ar le 11, ad nɛiwed anwa i d-yekkan, anwa ur d-yukan ara. Yuka-d donc Ben Rabeḥ, imi d-kecmen. Mbeɛd Neccaṭ iremplasi-t Ḥamidi di la deuxième mi-temps, 46e minute. Madani, Muxeddem, Mɛemmri, Sarr, wi yuraren armi tfuk temlilit. Cekkal iremplasi-t Kanouté dqiqa tis 46, donc i la deuxième mi-temps. Buɛaliya iremplasi-t Ben Zayed di dqiqa tis 91 dqiqa. Rejjam iremplasi-t Ɛemric di dqiqa tis 69. Leḥmari Ouattara iremplasi-t Berkan dqiqa tis 46. Donc, voilà, d acu, n wid yemyuraren. Tura tettbin-d cwiya, tettbin-d l'équipe type n la JSK. D acu mazal, axaṭer llan kra n les joueurs, Boualia, akken teẓram, yemmut gma-s, yewweḍ leɛfu Rebbi gma-s, donc iɣab, tura yuɣal-d, apparemment, mazal il n'est pas dans l'esprit de jouer, akken qqaren. Boudebouz, essayé de recruter la JSK, tɛewwel fell-as aṭas la JSK bac ad trebbeḥ les matchs-ines, ad yili la vedette principale i mahat la JSK, ur d-yekki ara tikkelt-akini, balak tikkelt i d-iteddun contre Lmuludya n Lezzayer, ad d-yekki, axaṭer, il faut remarquer, hein, c'est une observation, amyurar Delort i d-yerzan ɣer terbaɛt n CRB waqila, muhim walaɣ-t di tiliẓri, yekka-d d terbaɛt-ines tajdidt, yewweḍ-d yurar, direct, il est prêt à l'emploi, akken qqaren, déjà. Donc, clé en main, direct, yewweḍ-d yurar. Ulac awexxer. Boudebouz ad iheggi iman-is akkit ciṭuḥ bac ad d-yekki, balak ar zdat, di temliliyin ara texdem la JSK ar zdat. Voilà. Ad waliɣ kan dihina di le Top Chat, llan wid i d-ikecmen dihina. Freedom Wind yenna-d azul si USA, vive Aqbu, mais JSK i lebda, bien sûr, pour tout le monde. Mazetu Degrawli yenna-d azul fell-awen, yenna-d félicitations pour la JSK. Ttwaliɣ dihina Malik, stop, arrête, tu n'es pas fait pour le football, tu as fait, yeqqel laɛin, mais ça, maɛlic, ttekkseɣ-d tirula, y a pas de problème. Nekk dans tous les domaines. Yeɛni, je suis polyvalent, akken qqaren. Voilà. Donc, Mazetu Agrawli yenna-d bravo pour Aqbu. il a montré un beau visage. Effectivement, c'est un beau visage i d-tesken terbaɛt n Uqbu. Voilà, tura, d acu awen-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert, ad d-tinim, twalam wid iwalan lmatch, hedṛet-aɣ-id ɣef lmatch, ma yehda-ken Rebbi, hedṛet-aɣ-id ɣef lmatch, ma tessawlem-d, ad d-tinim kra, hedṛet-d d acu i twalam i lmatch, d acu i twalam i terbaɛt n la JSK, d acu i twalam i terbaɛt n Uqbu, inwet-aɣ-id d acu i tettwalim deg-s ma tessawlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Le Viber est ouvert normalement, fetḥeɣ-t, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini ad ken-id-nesɛeddi, ad d-tinim d acu i tettwalim di temlilit akini tamezwarut n JSK, u diɣenni d acu i tettwalim ar zdat, amek ara d-tili, amek i tettwalim, est-ce que la JSK tḥussem akka tebda tettuɣal-d neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Bien sûr, deg wussan i d-iteddun ad d-yili wawal ɣef l'organisation, tura llan wid yerzan ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, walan amek i turganizi ddeɛwa dinna, mebla ccek ad d-ilint des insuffisances pour la première fois i d-organizin, wala le public yeqwa, il est merveilleux, il est varié, nwala ula d tulawin d igerdan d warraw-nsen, kecmen yid-sen ar dinna. C'est une grande fête. Nekk ur rziɣ ara ar dinna, mais les images i walaɣ, normalement, d ayen yessefraḥen. C'est un grand stade, yecbeḥ. Donc, tura, les questions organisationnelles, bla ccek, imḍebbren ad d-tirin les conséquences, amek akkit i iɛedda, d acu ixuṣṣen, est-ce que llan waman, est-ce que ulac les incidents, d acu les incidents i d-ittilin bac akken ur ttɛawaden ara ad d-ilin, le transport amek i yeḍra, nerza ar dakini, ar seddaw n unnar umenzu n novembre, sin i ttawin les bus alamma d, donc la gare n Buxalfa, la gare n Buxalfa, akken teẓram, teqreb ar unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, donc zemren ad kemmlen les supporters ɣef uḍar ar dinna. Tuɣalin ur ẓriɣ ara, ur rziɣ ara, qqimeɣ daki bac ad waliɣ, bac ad netbeɛ le match à distance, mais netbeɛ-it quand même. Donc, sur le plan organisationnel, d acu i d-yellan? Ma yella wi iruḥen ar dihina, ma yezmer ad aɣ-id-yeḥku, ma yessawel-d, ad aɣ-id-yini amek, d acu yellan comme imperfection. De toute façon, ayen yebɣu yilin, ad d-nini, c'est mazal ur ttuhegga ara kullec bac ad tturaren dihina. Donc, akken d-yella le forcing ɣef la direction, ɣef la DJS, nnan-as aya, ad nefteḥ, ad nebdu dihina, bdan tturaren dihina deg unnar, donc, Ḥusin Ayt Ḥmed. Lḥemdullah, normalement, iɛedda kullec akken iwata, xaṭer ur yi-d-wwiɣ ara kra n lexbar n diri, yecba-yi-d Rebbi, kullec iɛedda akken ilaq dihina deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ur ẓriɣ ara, Mazetul Agrawli yenna-d: je pense que le point noir, c'est la vente des billets que les supporters ne pouvaient pas acheter sur le site officiel de la JSK. Je trouve ça dommage. D acu ara k-id-iniɣ? D ṣṣeḥ, amer d lebɣi tura, ttawilat électroniques, ad d-taɣeḍ atiki-inek, ad truḥeḍ direct ar le stade, ad tkecmeḍ. Mais icba-yi-d Rebbi, nekkini, kra n wussan kan uqbel, waḥed 2 ar 20 n wussan uqbel, niqal même la domiciliation n la JSK ur tettili ara dinna. Am mi ḥerrken yimḍebbren n la JSK, sawlen, xaṭer les fans ṭalaben ilaq ad turar dinna la JSK. Donc c'est la course poursuite i yeḍran d les responsables. Déjà ils ont organisé matériellement, Amek diɣenni, balak llant leḥwayeǧ ur tent-neẓra diɣenni, acuɣef ur d-yelli ara le paiement électronique, balak mazal ur xdimen ara, nesla-as i le DGS, yenna-d belli aynat, amek i s-qqaren, ttawil uxelleṣ électronique, atan il est sur le point ad t-faken, bac ad zemren les supporters ad ttxelliṣen directement syenna, s la carte bancaire, carte dahabiya, CCP, et cetera. Mais balak ur ssawḍen ara ad t-fetḥen, axaṭer ilaq ad teẓrem belli il y a des procédures, même bac ad yili wayakini, aṭas n leḥwayeǧ i tt-yettabaɛen. Tabaɛen les impôts, les contrôles, anda ttuɣalen yidrimen, wa ten-yawin, et cetera, et cetera. Donc, leḥwayeǧ-akini, c'est balak mazal ur ssawḍen ara heggan akk leḥwayeǧ-akini. Ncallah, sya lmatch i d-iteddun, imahat ad tbeddel lḥala. Mulac, il faut s'attendre akkagi quatre matchs, cinq matchs, ar six matchs bac ad d-yettwaheggi kullec, ad yerrudi kullec daɣenni, ad ẓren yimdanen ma bɣa ad iruḥ ar unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ma iruḥ-d f uḍar ar Tizi Wezzu ad yeggari quelque part, yeẓra ad yeddu i lbus, ad iṣubb ar lǧiha anda tella, amek i s-qqaren, lemɛinṣrat n zzit, seddaw lestad umenzu n novembre, seddaw-as juste, syinna ad ttawin les bus arma la gare n Buxalfa. La gare n Buxalfa ad ruḥen f uḍar, ur yebɛid ara, alamma d annar Ḥusin Ayt Ḥmed, ad ruḥen ar la porte K. La porte K, akka wen-nniɣ, la porte K, Kabylie. JS Kabylie, la porte K. Voilà. Donc, voilà d acu, balak sya les matchs i d-iteddun, ciṭuḥ, ciṭuḥ, tilufa ad qeɛdent, umbeɛd dihina, diɣenni l'infrastructure ad s-tefteḥ, il faut du temps bac ad xedmen les enchères, anwa ara yekrun les locaux, bac yiwen ad iruḥ ad yefḍer dihina, yezmer ad yaf des restaurants, ad yaf des cafétérias, ad yerju di la cafétéria, arma qrib le match ad yekcem ar la tribune-ines, anda ara yeḥḍer le match. Donc, il faut du temps akkit i leḥwayeǧ akini. Annar akini, melmi kan i yefteḥ officiellement, ifuk lebni-ines, et cetera. Mois de juillet i yefteḥ, donc, uselway n tegduda, Mass Abdelmajid Tebboune. Donc, tura, c'est la préparation matérielle n wemkan bac ad yili deg-s wayen ara afen dihina yimdanen bac ad, imi ara awḍen ar dinna, ur ttrajun ara akid la ville, zemren ad ruḥen ar dinna, ad yuɣal c'est un lieu d'attraction. Walaɣ nekkini personnellement, meyyzeɣ kan, ça veut pas dire que je suis dans le secret n wid yettḍebbiren, mais walaɣ, meyyzeɣ, il y a beaucoup d'allées. Qwan iberdan sya u sya, sya u sya, wi, aṭas n wakal i yellan, il n'est pas occupé. Balak widak-nni ad d-ssalin deg-sen ar zdat des boutiques anda zemren ad xedmen des activités commerciales, artisanales, aṭas n leḥwayeǧ ara d-yettilin dihin. C'est un complexe sportif, mais en même temps ad yili un complexe socio-culturel. Yezmer ad yuɣal socio-culturel. Quand on sait, mi ara nẓer belli annar-inna yesɛa un parking i izemren ad yawi 3500 tkeryas. Donc c'est énorme. C'est énorme. Anda n'importe qui yezmer ad iruḥ ar dihina, u ciṭuḥ ciṭuḥ ad yili yefteḥ, akken t-id-yenna d'ailleurs le DGS, anemhal ilemẓiyen d waddal, yenna-yas ar zdat ad yuɣal c'est une attraction touristique. Ad iruḥ yiwen yebɣa ad d-iẓer annar akini, amek-it, ad t-id-iwali xas ulac lmatch. Tura, ma xedmen-t akkagi d lɛali, c'est une bonne chose. Donc, voilà amek tilufa yezmer lḥal ar zdat ad évoluent ɣer leḥwayeǧ-akini. Pour le moment, ce n'est qu'un début. Tura kan i yebda, c'est le premier match. C'est un premier match rien que pour jouer. Diɣen yekcem le public pour la première fois dinna. Iḥḍer-d, nwala-t di tiliẓri, iɛǧeb-as lḥal. Nwala la tifo-nni xedmen akkenni 1946, tecbeḥ, ma tecbeḥ mačči d kra. Donc, voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Dihina, deg winat, di le Top Chat, llan wid i d-isarren, akka am Manzetul Agrawli, tanemmirt-ik, kečči au moins teqqareḍ-d ṛṛay-ik, donc, tous mes remerciements pour la réponse apportée, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt-ik. Yenna-d, yeɛni, nessaram ayen ilhan ar zdat, ncallah. Barudi Vercingétorix, wakini, ɛni tettili-yak Obélix akked wayeḍ, amek i s-qqaren, Astérix akked Obélix. Aqbu a mieux joué. Il y a des moments anda Aqbu, ils ont bien joué, effectivement. Wagi le football, hein, c'est ça. Donc, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ nekkini, ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ttawil n Viber, normalement, yefteḥ, ulac wi d-yessawlen. Non, il y a personne. Personne n'a appelé. Voilà, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, nettkumanti-d le match JSK Olympique Beqbu. Voilà, timlilit i iɛeddan akken iwata, il y a pas de problème. Azekka, bien sûr, ad nwali les déclarations, d acu ara d-inin, axaṭer tura ad d-ilint les déclarations n les entraîneurs, ad d-inin d acu i walan i temlilit akini. Bien sûr, azekka ad d-ffɣent, u ad d-nawi d acu ttwalin ɣef temlilit akini, ma yella kra i walan ular, neɣ d acu i ttwalin i trebbuyaɛ-nsen. D acu nniḍen i f i bɣiɣ ad d-awiɣ awal, tarbaɛt les U21, les U21 irebḥen tarbaɛt Lmuludya n Lezzayer, 4 yiswiyen ar 2. Newwi-d fell-as déjà, mais maɛlic, ad t-id-nɛiwed, ad t-id-nɛiwed. Donc, 4 yiswiyen ɣer 2. Ur ẓriɣ ara ma rzan-d iḍelli, la JSK tger-d tiɣri i yimyuraren iqdimen akked imḍebbren iqdimen bac ad rzun, ad awin les invitations personnelles-nsen, ad ruḥen ɣer le siège n la JSK. Ur ẓriɣ ara ma ḥeḍren-d neɣ xaṭi. Donc, voilà. Nniɣ-awen iḍelli, terbeḥ terbaɛt les U21, tarbaɛt n Buqbu. Mačči Lmuludya. Tarbaɛt n Buqbu, 4 yiswiyen ɣer 2. D iswiyen i d-yewwi Malki i ikarṭunin, yiwen sur penalty, sin yewwi-ten-id di dqiqa tis 46 akked 54. Nezla yewwi-d di dqiqa tis 63. Ma d Aqbu, wwin-d di dqiqa tis 68 akked 81. Ur neẓri ara aniwa i d-yewwin iswiyen, wama tiyi ad d-nehder fell-asen, balak azekka ad d-nvérifier akkit leḥwayeǧ akini. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Ma tebɣam ad tessiwlem, voilà, quand même, ttwaliɣ dakken yiwen wawal yewwi-t-id l'ancien chargé de la communication de la JSK, Mass Mohamed Belhassen. Voilà, voilà, ur ẓriɣ ara, non, ur fhimeɣ ara d acu-t le message-nni i d-yexdem. Tella kan yiwet lḥaǧa diɣenni ass-akini, ffɣent-d des images, des images d'un hommage diɣenni i Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ur ẓriɣ ara les images akkenni wwin-tent-id i les réseaux, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ au moins yiwet l'image ad tt-id-twalim. Tella la tifo-nni 1946 i d-xedmen, tecbeḥ s waṭas. Voilà. Atah Muḥend Crif Ḥanaci, surfet-iyi. Yettbloki le système tiswiɛin, alors d acu awen-iniɣ. Imi ara yeɛyu le système, imi ara yeɛyu le système, donc, voilà. Voilà, voilà, voilà. Dqiqa, ad t-id-nessali. Dqiqa, ad t-id-nessali. Voilà. Voilà, ad tt-id-twalim, l'image-agi d lɛali-tt ɛla kulli ḥal. Lɛali ad tt-id-twalim, surfet-iyi kan dqiqa. C'est un hommage i xedmen s la photo-nni i Ḥanaci, Muḥend Crif Ḥanaci. Akken teẓram, d netta i yewten ɣef ṭṭabla bac ad nsekrin le stade-akini i la JSK. Surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-qeɛdeɣ bac ad tt-id-twalim. Voilà. Normalement, c'est bon. Normalement, c'est bon. Mazal ciṭuḥ. Ṣebremt-iyi dqiqa, ad twalim l'image-agi tecbeḥ. Tecbeḥ, c'est une image, c'est un hommage i Muḥend Crif Ḥanaci. Akka i d-tettwalim dakini, c'est une belle image, yeɛni, Muḥend Crif Ḥanaci, rran-as tajmilt deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Bien sûr, yexdem lwaǧeb-is, yesya ad yewwet bac akkenni la JSK ad d-tawi annar akini, akka t-id-tettwalim dakini, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi. Voilà, Muḥend Crif Ḥanaci, un hommage i s-xedmen s l'image akini. Donc, l'écran géant-nni i d-xedmen, d ayen, bien sûr, d ayen lɛali. Voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, puisque ur d-tessawalem ara, tḥebsem, ur ẓriɣ ara ma yella ur ileḥḥu ara le Viber-inu neɣ d acu, ma yella ur ileḥḥu ara, ur ileḥḥu ara, eh ben, tant pis. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nekkini, sya, ad wen-id-awiɣ, acḥal i qqimeɣ akka yid-wen, 32 dqayeq, kter tura n 32 dqayeq. Donc, voilà. Le prochain match n la JSK ad d-yili contre Lmuludya n Lezzayer. Dakini, donc, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass umenzu n Tubeṛ akini. Iliwet di ttiɛad bac ad truḥem ad twalim le match, neɣ au moins teqqimem yid-neɣ, ad wen-id-nkumunti en direct. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.